bani wombura no musi niwe mwira nzo dufitanye gahunda naruka ukumva ko yani wimereye nk'imbwa nye nibonye gufa bamugore we zibiri uwo mwobo uri kwisura yawe ngo numunwa waje kuntukira ngaha mu rugo rwanje jewe rero burya nuko nakubashe nibaza neza uwahaye akazi kutamuzi neza Ndumva ni hatari gusa nyene merci beaucoup ukuri ndagushimiye gusa nyene ndumva bitoroshe sa jendi baza jendi giri hama ndakoi soko jenu zumbazi ibi bintu umuhungu ambwiye vyoba ari vyo kumbe papa niwe yoba yarishe mama ibi bintu ko binteye amakenga Rero mwana wanjye ujya hajya nubwo biri n'icyo nagushwaniye cyane nuko ari kukwanga hajya umubyeyi ntigira akora mu gusa n'umunsi n'umwe arihenda urumva nubwire cyo canke hirya yejo uzogire katoza keza nawe uzogira umuryango maze urera abana bawe nawe uzobyara umenye ngo nanje bandetse gute nifuza ko umuryango unkomokako ko uzogenda ugira ubuzima bwiza maze n'abuzukuru bazokuvuka ko bose bazotore akoko kasekuru abafite ndakwaye sifari gukunda kubera ko ejo canke hirya yejo hamwe wogira ikibazo bajya bagenzi bawe bose ubona mugendana baguza kuraba maze ngo ntumwe guserukako ni jewe muntu wenyene nobabara cyane
kurusha abandi bose kuko jewe na wewe turi umwe turamarasamo wabyumvise ukagomba kumera nka so Bon appétit. ariko papa ninde akubwiye ko nari nagiye ujya munsi kwa Kirimbuzi ku buryo nshobora hakujya kose no kunyituka nkubita bigatuma ndabyemera None se narakobesheye narabeshe papa ntiwambeshye mugabo wabikuye hehe nagira ndakubwire yuko jewe igihe cyose uzogerageza gukora ikosa canke ngo urakoze ikintu nakwihanije nzokimenya bigoye cyane jewe kunshika ngukora ibintu mu mpisho amaso yanje ashobora kuba ari ngaho ariko ari n'ahandi rero hange uzukitondere witondere umuvyeyi wawe ugatandukanye n'abandi bavyeyi nikindi uzogerageza gukora ikintu kibi uzomenye ko nzokimenya rero umwana mwiza tubane ngaha twumvikana kuko niwe munezero wanje iyo dushwanye mba mbona iyi nzu yacu yacitse uruzi sawa bon appétit Okay, you're welcome. Ndi ngaha nta kibazo ngo bani wombura no musi niwe muhira nzoce dufitanye gahunda naruka tena kazo tsayi wait karibu oya sorry umena kanyafise hari umuntu agira aze kundaba hari twumva kuvugana byerekeranye n'akazi wewe ubwo genda ngiranyage nawe urazi ko nakubujije ndi kumvugana n'umuntu ubwo umuca hejuru duca hejuru bari abantu banje bari abantu b'agaciro hama ninarangiza kuvugana nawe kumboneza ku mwanya wawe sivyo Neza. Turashimye. Makuru yawe. Neza. Iyo ugiye ukamara imisomeni tanelefoni utaza ngaha ngo byibure ndakubone uhora wumva umeze gute? Mba numva ndi stress cyane. Byakwiriye. Yeah.
ariko kandi ndagushimira cyane. Nezerwa n'ukuntu dukorana, hama nkanezezwa nuko kenshi rimwe rimwe urunyitaho hama nanjye nkanakwitaho inyuma y'akazi. Ndabikunda cyane. Je nawe urazi ko hari ukundi kuntu duhora tubigenza kandi tugasanga twese byaturyoheye. Rero bijye bintu si benshi babigira, birandyohera cyane. Nanje birandyoheye. Sure. Kumbe nawe urabyishimiye. Kananje ndahwera. Wow. Oya, ubundi nibyo biba bikenewe cyane, urazi ko byotuma ibintu bigenda neza. Nanje ndabikunda. Sure. Yes. Oh. Hama boss. Nanje kuba. Hama ikindi naco nakiyanda gusaba. Uzori wirinda kumpamagara boss, uzondera kandi kazina umpamagara canke izina ryanje kuko hari ahantu dora duhurira. Sawa mu boss, sawa umuntu mugo naho umuntu nyene naho abantu kumbure baba bahuje ibyiyumviro uko riri yabanga dora dukora bijya nibanga gerekana kumbure kwaba hari urukundo hagati yanje nawe rutaraseruka. Erega umubiri wawe nukungana biboneka nyene ko uri umubosi cyane, niyo mpamvu byamaze kunyinjiramo. Oya ntaco reka ibyo tunabyihorera ariko uzovyiga gahoro gahoro. Ntaco. Hama rero narinje no kuri ya rendez-vous yo kukubaza ingene waba waramubwiye wa mwana wawe. Ubundi jya munsi n'ubwona nagukariye. Hajya napfa kwikarisha murabitse imibiri y'igitsina gore. Mufise imbaraga zidasanzwe. Uravyumva? Mufise imbaraga zidasanzwe ku gitsina gabo, akaba ari nayo mpamvu wabonye nkara mugabo nkongera nkamanuka. Nahise ndakimura buriya nyene kariya kana kanje nagahaye indero, ubundi nyene kari kavyibagiye. Urumva? Nta zindi mbogamizi uzongera guhura nazo. Uzogenda utora nkaho washize ubu nta kindi kibazo. Dija nta n'ibyazi n'ibyabaye, nta n'ibyazi gusa jambo jijini ndabikubwiye, ndamubwira ati oya ivyo nibiwe ntibikuraba, rabana n'ibindi. Nta n'ikintu kimwe yigeze amenya. Rero utekane mu mutima, nibaze neza ko ubu bizogenda neza. Wow, vyakweli? Yeah. Ndagarutse mu kazi. Ndagarutse mu kazi gushasha. Urakaza neza. Hama nyene mugabo nyene urazi ko iyo uje nyene ngaha igitanda canje kiba gikumbuye ko uza kukidekora, kandi nyene ikindi naco uyu mubiri wanje ubukumbuye izintoke zawe nziza. Oh, thank you. Urakumbura yuko basi ungirira twa tuntu ukunda kunkorera. None ntakintu ngaha. Tereka naje ubonye byose. Sure. Yeah. Hama boss. I'm sorry. Ambujije kwita boss. Ahubwo mbwira kandi kazina nzozo ndakwita. Nkawe ku ruhande rwawe ubona nk'igitsina rya gute? Uravye ibyo tubana, uravye ibihe byiza tuhora tugirana, wonyita gute? Urumva? Wonyita gute ni rya izina wonyita? Just amazina menshi no kwita. Okay, 5 muyo wonyita. 5? King. Mva chamba queen. Aha, ijya kabiri? Ni menshi sinayavuga ndahetse. Basi kame kanyuma basi. Baby. Baby, nanje ndakwise Badru.
C'est bébé. Reka nanje nkwitwe Baju. Sivyo Baju. Kuja. Robert. Ndabona akazi naguhaye. Sa n'umuntu yatakaje umwanya n'umwete wiwe. Ariko ubu reka mvuge ngo ngarutse mu ishusho shasha. Kubera ko ndamaze kugutakariza icyizere. Nabonye uri umuntu basi muri make sinovuga ngo wambaye ipantaro nta bugabo ufise. Ariko habaho n'abagabo bimbwa kamera. Kubw'ibyo nkeneye ibintu bibiri. Nisho naguhaye. Wewe hagarika kuri kote yawe. Hama ndayibandanya. Nk'umugore niyemera. Nzi ico ndiko ndarondera. Ikigiraka. Ndakeneye umwana wanje. Ikintu nabonye tukagira ngo we ntuzi gukoresha ubwenge bwawe, ntuzi kurondera ikintu mu buryo kanaka aho umuntu yorondera ikintu. Umva hariho uburyo umuntu ashobora gukoresha ubwenge bwiwe agashobora gukura ikintu ahantu dufate nko mu kuzimu canke ubundi buryo kanaka. Mugabo wakazi kiwawe wumva ko ukwiriye kurya amaraso y'abantu gusa, ukumva ko yani wimereye nk'imbwa nyene yibonye gufa. Wa mugore we zibiri uwo mwobo uri kwisura yawe ngo n'umunwa. Waje kuntukira ngaha mu rugo rwanje. Jewe rero burya nuko nakubashe. Nibaza neza uwahaye akazi kutamuzi neza. Ariko noneho ndakeka neza kushobora kuba wantumbereye ubona ko ari shoshoboye. Rero nimba uri kuranyita imbwa nagira ndakubwira yuko uwo witimbwa uwo uri kurita imbwa yo kuviramwo intare ikomeye cyane maze ikakumiruza ukaburirwa irengerero. Kumbwira ngo misho wampaye yananiye. Jesi nkangwa n'amahenehene impene zaturutse. Nibaze ubwo winjiye mu kuruzi neza. Hama nimba ushobora kuvuga ngo misho wampaye yananiye, okay, nta kibazo genda uyikore. Nibaza ko rero tuyibona neza ko ari ushobora kugufasha. Niwagenda nawe ugasigaye akatuntu ndondere. Okay, nta kibazo. Wow, waramfashije sivyo? Nakwituye kweri ndakwitura nk'umuntu mvuga nti umuntu azomviramo ikintu. Ariko gushikwe umunsi maze kunguka iki usivye ivyo maze guhomba. Kigira kandi nizera neza nta rukundo ufitiye rwa cyane kubyo wongirira ikibabagwe ngo ngiye kuzopfira muri mission. Wa mugore umva banza undindire kwanza. Banza undindire. Wambwiye ngo woba intare. Uzoza uribuka ikintu kimwe. Ushobora kuba intare. Nanje ndi intare kazi. Nibaza neza intare kazi kwitoshobora kuganza intare. Uriko urabyumva. Nta n'amajambo menshi mfise yo kuvugana nawe cyane. Bavuze ko miso yawe ugomba kuyibandaniriza. Ari go out. Nta majambo menshi nkeneye ko tuganira wambwira gukora mission genda. Okay. Robert. Kandi umviriza nakuzaniye ikintu bitwa ibibazo ibi. Mu bibazo bibiri nico kimwe. Kandi ico naco erega wewe ntabwo ufise telecommande y'umutwe wiwanje ngo ugende umbwire ngo genda ngo canke ntugende. Ari muri wawe. Umva ico canza. Hajiwe no kwikiza wa mugore. No kwikiza jewe ukambona kandi. Kubera ko nivugisha numye hajiwe no kwikiza jewe. Robert. Shira hasi uburakari bwawe.
kubwo burakari wumva ko ufise jewe ndiko ndagurumana ndiko ndasha muri jewe nakuzaniye ibibazo ibi reka rero kwishura kimwe hafi umbwire nsohoka nkande ni wawe mugabo umwana wanje ari mu mwana ngende njanye ushaka umwana ya mu mwana ushaka umwana cyane ico tumva n'iki iyo uba wari ushaka umwana ntiwari kuza ubwira ayo mafiyeti ntambwi nkayo nuwakomeza kuguma uza gutyo uzonkoze nzoga inkoko n'irigi ryayo hari ibindi bintu umuntu yihenda kurya inkoko ukajya n'irigi wenda cyangwa reka ndakivuge neza ni mu gihe iyo nkoko itabizi icyo utegekanya ariko mu gihe yoba yamaze kumenya icyo umuntu ategekanya iba yamaze kwumva mbeba cyane ndabivuge gute iritangiriza ku buryo imiswi yayo ishobora kuyikingira nayo nyene ikikingira kubw'ivyo nibaza neza icyo wambwiye wakimbwiye jewe namaze gutegura intambuko ku ntambuko bisigura ngo vyose nabirangije okay nizere ko inzira yakuzanye uyizi kuba ndavuze ngo sohokera mu rugo reka shagutu wa mugore wisohoka kutomba sohoka umugore ni gwawe umugore umva ndakubwira ikindi kintu ukwiriye kumenya Robert umugore udasumira utagaburira n'uwundi munsi mpaguruke ibiki urafise ibintu byo kumpagurutsa ngaha wewe toka uko so umugore utagaburira n'uwundi munsi ntuzasubira kumufuka utwatande bwire bugiye kumenya musaza wakajyaga kwavu watwaye icyari ibintu ba wabikoze n'ikindi gihe wijya kuba makaki imbecile muri hehe mu mpabanje amanda bahibye amasatsi okay sawa bigazi nuko murambwira nahageze imbere yabyo sawa
zazi twakutumye hamuze utora bawe Sidiyama sab nana kimwe mboronkamu fuck
nta kindi gisigaye atari kwakoresha dushaka